Good afternoon, brothers and sisters. We shall now pray the chaplet of the Divine Mercy. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity
sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake and his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul of divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of its sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake
His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for our sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of His sorrowful
Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal
eternal God, in whom mercy is endless, and the treasury of compassion inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us. And in difficult moments we might not despair, nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pangandyan tayo ing orasyon, kilagyon ing igpa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginoo pabalwane ing Birhen Maria, at kinagliya lalang ning banal na Espiritu. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ani ko halipan ing Ginoo, Malyari kabud ka na ako, anting kingkas mong amano. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ing Divino Verbo, may katawan niyang tao. At may kisaut ya kaya katam. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ganang Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi, iyanasa. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apangay tuliran, nabangnan ng pengako ng Jesucristong ginuta mo, iyanasa. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ling kaladwang mo. Arampat king pamamalita ng anghel, akilala mi ing pamikatawan ng taong Jesucristo, anak mo. Uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana yung ligayan ng pangsubli ng bebye. Alang-alang sa po iti, king ginumi mo rin Jesucristo. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit mangdaman king alananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman kinalananga, iyanasa. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman kinalananga, iyanasa. Kilagyo ning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Iyanasa. Bilang balayan ay mititipon para kaniting kapag masosyan, pakisabi mi po, pakisiguraduan na isulat karing kaya katamang contact tracing forms, inkompleto ang updated a detalye. Din kaya katamang seat number pakapaskilla, king lalam da rin kaya katamang luklukan. At antimurin po, paga na kami pong isulod yung lang masalese, rin kaya kayong face mask at face shields, aga pong mayariya ing kaya katamang misa. Dakal pong salamat. Mayap abengi po kaya kayungan, mititipon tamo po ngeni, batayang samban, puriyan at pasalamatan, ing malugot at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di Engineer Peter Nepomuceno and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family,
Jasmine Games, para king Keyang Kebaytan. Ganakantala naman ding kaluguran tamong Mayango Nabye, lalong-lalo na di Conrado, Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Felicidad Malyari, Victoria Malyari, Narciso Malyari, Aurora Lagman, Julio Lagman, George Bondok, Emiliana Magsino, Valentino Lagman, Felizardo Lagman, Oscar Tabane Manyalak, Merly Espiritu, Harding Orquia. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king pakalulu ning Ginoo. Ngeningaldo, gampanantaya po, ing pamaglukluk king mal-alarawan ng apong mamakalulu. Ing magmisa tamo po, Ireverendo Padre Nolasco L. Fernandez.
Kilagyonig pam poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya na ning ginutamang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal na Espiritu, mantabi kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Ing apong mamakalulo, ing larawanan ning Dios, amete, larawan niya naman ning kapanayan king pangasubling mebye. Ing Diyos ang makasadyang makiyagom king sakit ang puangaldoldong kamatayan ning tao. Iyamo naman ing Diyos ang isusubli king biye, tula at ligaya ning tao. Iya ing kalam, kapatawaran, lunos at biye alanangga. Ngini po gampanan tayo, ing pamagluklok king mal alarawan ning apong mamakalulu. Pakamalang kong kapatid, ing larawan ning apong mamakalulo, pawagana at papakiting lugod ning kakatamang Diyos, kapamilataning kayang daya ang mibubu at mengabos king yato, at danum ang minagos king binyag ban ibabad ni ing tao, king kalam ning kapatawaran, king kasalanan. Ngayon mamausta mo at manyawad kalam kayo, kapamilataning larawan ning apong mamakalulo, ing lunos ning Diyos. Paganakan kaya katamo ning larawan iti, ing kalam ng maglapo ning Diyos, ban ikatamong Kristiyanong makinabang kaniting kalam, maging metong tamo, king pamitalakad, king balayaning Ginoo, keti king yato. Manalangin tamo. Kapurian kaya kao Ginoo, ikang panibatan at sibol ning sablang kalam ning biye. Apamatulan da sana king malala makasal pantayanan, ding kaya kang anak at balen, ngening parangalan miyeng larawan ning apong mamakalulo. Palalaman me ing devotion me king biye kasal pantayanan, at dapat pakalulo ka ring pakakalulo. Apalyarian niyo po sana ing makapakirake kami kaniting king sakripisyo. Mi bayo ing biye mi at maging larawan na kami muna naman ning pamanyuyo king kekangana, kapamilataning pamanyuyo ka ring mangailangan. Itiadwan mi puke ka, king kapamilataning Ginoong Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, manggaman king alanangga.
excelsis Deo. Manalangin tamu. O Diyos, sala daring bulag, tularing maliligalig, king bukto mong anak, pigkalame kaya kami ing paring makatuliran, ampong mapamakalulo. Karing sa syoking pangalipan at karing ngungulangul, pakiramdaman mo yung aklis ding panalangin mi, banding sablang tao akilalarak kaya, ing lambis ning lugod mo, antimongit pa, at lumakad laking dalan, papunta keka. Itiadwan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Hesu Kristong anak mo, ang mabibi at mag-ari kambe mo,
king kami tunganing Banal Espiritu, Dios, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't kilibro ni Propeta Jeremias. Nga naning Ginoo, dalit kayong masaya para King Israel, impeka maragul dili kareng bansa. Dalit kayo kareng kantaning kayarian, liligtas nala ning Ginoo ring memalen na. Kinapos nala ring sablang mitagan. Iuli ko la ibat king morting labwad at tipunan ibat kareng sikoti ning yato. Datang lang kaya bera, ding bulag at pile, ding mabuktot at ding malapit ng mga anak. Mulila anting metong amaragul abansa. Kikyakla datang ding taong kanakong pinili. Manalangin lang kabang kakulang tataryan. Taryang kulak karing sibol nindanum, karing patag adalan bang elam misakab. Uling antikon tatang para King Israel at Ephraim yaing kanakong pangani. Ingamano ninggin. Salamat king Dios. Makapagmulala, indepat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emo nano. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Inyang mibalik na kami, ining Ginoo karing Jerusalem, balamo maninap kami mo. Sasagak-gak kami at daralit kintulami. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Kanita nga ramay nga mano rimbansang manakit, indepat ning Ginoo karela bilang makapagmulala. Tuneping makapagmulala, indepat na para kaya kami, mesaya kaming emunano. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Minawa kaya sana pasibayo o Ginoo, ang tingdanom ababyen ng uran kare mga langing ilog. Detang menangis inyang tatanamla, sukat lang magsaya ngining pupula. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Detang tatangis, kabang daralanda, imbining itanamda, magbalik la, daralit kintula, kabang sasakara ing karelang pupul. Makapagmulala ing depat ning Ginoo para kaya kami, mesaya kaming emunano. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreyo. Ing balang matas a saserdote, mapipiliya ibat karing kalupa ng tao, at mitutulduan yang sumuyo king Diyos para karela. Midadawon yang ayin at sakripisyo para karing kasalanan, antina ningya mismo at inyang miyayaliwang kainan. Malyari ang makirame karingalang balu, at karing milisya king dalan. Pauli na ningya mismo may naya, kailangan ya namang midawon sakripisyo, emo para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman karing sarili ng kasalanan. Ing dangalan ang maging matas a saserdote, na malyaring kuwanan ning ninuman, king sarili namong kaburian. Ing Diyos, ya ing mamaus kaya, antimo ing pangayaos ng aaron. Makanyan mo naman, i Kristo
e nabinye king sarili na, ing dangalan maging matas a saserdote. Nune tinggap na iti king Diyos, as sinabi kaya, ika ing kanakong anak, king aldo iti, meging ibpamo ko. Sasabyana naman king aliwang dake ning kasulatan, maging saserdote ka kapilanman, agpang king pangasaserdote ng Melkisedek. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hesu Kristong kekatang talapagligtas, pinawi na ing kamatayan, at tigdala na katangbiye, kapamilatan ning keyang ebanghelyo. Ginuman tabaya kya kayo. At keka antimurin, Pamamasa kimaya pabalita agpangkang San Marcos. ligaya keka o Ginoo. Iniyang mamakon ni Jericho y Jesus, kambera ding alagad na ang ponding dakalataw, ing metong alalaking bulag, ibar Timeo, ay anak ng Timeo, makalukluk yang magpalimus lele na ning dalan. Iniyang dimdam na king Jesus ning Nazaret, lalabas siya, migmulayang kinulisak nga na. Jesus, anak ng David, malunos ka, kanako. Binawal dering ding dakal at inutos dang king manahimik ya. Dapot, lalo ng sikan ing siwala na ngana. Anak ng David, malunos ka, kanako. Tinuknang niya Jesus at sinabi na, awsan ye. Inya, inaus ding bulag, magsaya ka nga rakeya, talakad ka, uling payawus nakak. Belug sene ning bulag, ing kayang balabal, paluksuyang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitang ng Jesus kaya, nano imburi mong daptan ko keka, nga na may kibat ning bulag, Maestro, buriku manakit ko sanang pasibayo. Nga ng Jesus, dale makon na ka, uli na ning kasalpantayanan mo, kinayap ka. Kanita mo rin, may nakitiya at tikyan ni Jesus, king dalan. Ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Kilagini pa at ng anak at ng Espiritu Santo, karing kakatamong kaluguran at kakaluguran na pari, yung kakatamong kura paroko, yung Noli, among Elmer, among Marvin, maya pabengi po kakayungan. At kaya kayo po, maya pabengi po kakayungan. Atin ko pong kalingwan,
lalo na niyang mga labas ay aldo. O bakit kaya makanita nga akong laging mangutang kay sarili ko? O bakit neng eka masyadong makapangan? Karindangan babi itang buri mong pamangan. O bakit makanita ni? Potang eka makapangan masalese, pilit ang kukutang keka ng buri mo, ng buri mo, ng buri mo. Pero potang masalese kakabilian, agyang ikang mangutang, buri ko makanini, eda ka man si kaso. O yan, yung kakatambiye. Potang ating masakit, agad kukutangan nanong buri. Pero potang masalese na, eda ne kukutangan nanong buri. Kaluguran kong kapatad, kaniting aldo, kikikatamong may basa Ebanghelyo, o yan mo naman, ingkitang ng Jesus, ketang lalaking bulag, kuli-kulisak kabang lalabas siya, nang buri mong daptan ko keka. At nung pagumasdan tayo ing bulag, metong mo naman at simple mo ing buri na. Ing buri ko manakit kong pasibayo. Buri ng sabihan, dati na yung manakit, o neng atimong milyari king kayambye, inya, eya, manakit, may bulagya. Buri na may balik pasibayo, ang tinamong sasabihan, ing buri ko, masakit manimbye, manawa manimbye, manakit kong pasibayo. At karin pa mo, akit tamo, ing kayang buri at aduan king hapong ginu, metong iyamo. Eya ligo-ligo, eya takaw mata, eya dakal anyawaran king Diyos. Kaluguran kong kapatad, kanitin Domingo, yan yung kutang tamo, king kakatamong sarili. Tanong mong ingapong ginu, kita nga na kayong ngeni. Nanong buri mo? Nano kayang pakibat mo? Kaniting kaurasan, tatangalan tayo. Iyapong mamakalulu. Enthronement rights nga tamong sasabi. At nga namuring mga manumangutang kaya katamungan, nanong aduan yu. Mananasanang mumunan diling pakibat tamo. Aduan mi, kapamilatan mo, apong mamakalulu, pakalulu, para king kaya kaming biye. Pakalulu ka, uling talagang magkasakit na kami. Pakalulu ka, uling imbye, simple dati, ngeni tutong magkasakit. Masakit na, lalo pang sasakit. Inya, pakalulu ka, ginu, pakalulu. Kadwa, pwede tamong sabihan, anyawaran tamo at imong saup, manibatan kang apong mamakalulu. Dinan mo kaming kapanayan, kimbye. Apong mamakalulu, dinan mo kaming kapanayan, kimbye. Dinan mo kaming dakala dahilan, banking kaya kaming biye, mi kakapanayan. Dinan mo kaming dahilan, ban mi ka-hope kaming pasibayo, sumulong kimbye, agyang magkakasakit. Sumulong, kumurol. Sumulong, kimbye, at lumalam kasalpantayanan. O yan yung kadwa tamong aduan, kang apong mamakalulu. Dinan mo kaming kapanayan, sumulong kimbye. Katlo, aduan at ipalagtamo kang apong mamakalulu, na manano na sanang din kaya katamong panalangin. Panalangin lang manibatan kim puso. Ban kanita, eta masyadong takaw mata, dakal tamo aduan. Ban kanita, mas mag-focus tamo king tune pamangilangan. Ban kanita, asabi tamo, ing panalangin ko, apong mamakalulu, manaway ang maning biye, masakit siya maning biye, oy ni, metong yamo. Uling ing kekang grasyang pagkalub king biye ko, yang tune ng tula, ning kakong kaladwa. Ing kakong panalangin,
emo parangeni ang kabukas. Nune para ya king kekaban ning kakumbie. Ore ni ringat nung bage aduan tamo kang apong mamakalulu. Pakalulu, kapanayan, panalangin, manibatan, kimpuso. Ban kanita, itamo man asabitamo. Kabang challenge tayo, ingkakatang sarili, kabang maglakad, kindaklat na ningbiye, ingkayang grasya at pakalulu, yang mamantabe, kingkakatamong biye. Uling tandanan tamo, agyang king panawon na ning pandemya, ing Diyos kaya betaya. Agyang king panawon ning pandemya, eneman sinawang babye pakalulu, lunos ing Diyos kaya katamo. Agyang magkakasakit tamo, kaya kabada ning pandemya, eneman migkulang babye kapanayan, pag-asa, para kaya katamungan, ban sumulong kimbiye. Agyang panahon na ning pandemya, tuturo na katamo, kimbalang panahon magdili-dili, o abe-abe tamong mga di, pakiramdaman na katamo. Uling pakaluluya, panibatan ning kapanayan, at migit king sabla, king kekatamong pamanahimik at pamanalangin, ing Diyos at Tsu busal tamo. At Tsu yaing Diyos, king balang kapanayan, pakalulu at panalangin tamo. At magbalik tamo po kitang kwento ko nandin. Aga na kayo pa po, potang imeto ngayon na mas sakitya. Ading kayang pengari agadang kutang, namburi mong kanan. Sige, salida kang soft drinks royal sa mutan mengebon. Sige, luto ko yung favorite mong ulam. Banmangan kang masalese. Sige, akit mo nga nimburi mo king lamesa. Basta siguraduan mo, sikan ka. At potang mi pamusit, agad ng sabyan, kanya man ning masakit. O nisong kinayap ka, ala na nga yan. Pero tandanan tamo, karas ki nga pong Ginoo, manawa magkakasakit at tsuya. Masaya, malungkot, dakal kapag subukan at tsuya pa rin. Uling iya, ing kakatamong, apong mamakalulu, babye, pakalulu, babye, miyayaliwang kapanayan, ban sumulong tamo kimbye, at migit king sabla, king kekang pamanalangin, ang tinakamong tatapikan pago sa sabyan. Kami gagana ka, at tsuko, kayabe mo ko. Da kalakwan, da kapabren, masalese ka man, wali. Kilagin ng iba at ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang lubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Hesukristo ang anak ng bugtong aginutamo, pengagli king upaya ning banal Espiritu, mibait kang nuwan a Mariyang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubli ang mebye, pepaytas sa banwa makalukluk, wananing Diyos, ibang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye, ampong menga mate. Sasalpantaya ko, king banal ay Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubirang miye ring mete, at king biye alanganga. Amen. manalangin tamo kang Jesus, ape pasubliking panimanman ning bulag, ban kambena akit tamo ing pamangailangan daring kakatang kapatid. Nga damong manalangin, Ginoo, ding mataring sabla,
makalawela kekang mipnong kapanayan. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Gino, lawan mo ring mata ning anak, ami bubuklat king biye. Lawan mo ring matang mitmong kapanaligan, karing sasalpantaya king kekang paintungol, at katman mo king kekang sala, nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Lawan mo ing saya ring matang biyasang lugod, lawan mo ring matang milako ningning, paulin ning sama at bigo, at nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Lawan mula ring mata ring malungkot, ring daralan kasakitan, lawan mo ring matarang alangbiye ding bulag, at nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Lawan mo ding mata ring ala ng pag-asang sino kuking biye, lawan mo ingapi karing mata, ring manatiling magkapilit, at ngaming manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Lawan mo ring matang makapiyak, karing kaparang tao, lawan mo ring matarang sasagese, luwaring magpaldas, para karing karelang pakamalan, at nga tamong manalangin. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Baning Gino, ibuklat nakatamo puso ngining panahon na iti, ban magobra tamo para king ikakayap ding sabla, at makasawop karetang atsu king pamangailangan. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, ding mataring sablang makalawela keka may mong kapanayan. Baning Gino, panwanan at iligtas nakatamo king virus IT, ban lalo tayo pang asuywan at luguran, mabilog tang puso, mabilog tang kaladwa, mabilog tang kaisipan, at luguran din kaya katamong kapara, antimo ing sarili tamo. Ipanalangin tamo king Gino. Gino, ding mataring sabla, makalawela keka may mong kapanayan. Ngayon po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Gino, lawan mong mipnong pakalulu ding mataming manyad saw, at pakalulu ibat keka. Pakaluluan mo kami at patawaran mo kami karing kekaming pamikasala, anting dinaon mi ing kekang sariling anak para king kaligtasan mi. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen.
Manalangin kayo kapatad, man ing daon tamo, matanggap yarapan ning Diyos, ikpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sanang Ginoo iting daon karing gamat mo, king ikapuri ampon ni kaligaya ning lagyuna, king kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, lingusan mula sana retingayin, ayayang pangmiking kamalan mo, pagkalam mo sana ingiting daralami bilang kasuywan keka, lalo na kaming saupan mituntun, king dala na painturo king ligaya mo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabeya kaya kayo, At kaya ka antimurin, itasyula ring pusoyo, makatas nala king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos a ginuta mo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin, karapat dapat ang pong matulid, sukat ang pong makakabos, ing pasalamatan da ka, king sablang penantit ang pong numan ka rin. O Ginoo banalig pa, alangan ng Diyos, alubos mayupaya. Paulining lugod na king palpikasalang tao, beba na ing kayang sarili, banmibait king metong abirhen. King pamaylasan na king krus, kinabos na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pigkaluban na kaming biye alananga. Ulinita kambeda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babye kapurian keka at ngaming magkanta. Ikapin ing banal o igpa, ating meto lelangan matampan kang pupurian, uling king kapamilataning anak mo, Yeso Kristong Ginumi, at king upayan ing banal Espiritu, pagkalaman mong biye ing sabla, layon, pabanalan mo. Ala kang tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa manibat king kayaslad ning aldo, ang king kayalbog na, ing dalisya daon miyang pangya, king ikaligaya ning lagyo mo. Ulinita o igpa, ipanigapumi, palukob ang pong pabanalan mula king Espiritu mo, retingayin adarala ang pong daraon mikeka, ban magawalang katawan, ang pong daya ning anak mo, Yeso Kristong Ginumi, amen abilin kaya kami, kim pagmasusyan mila reting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinwaning tinape, pe pasalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinwang niti karing disipulo na ngana, kuanan niye iti, ikayungan, at mangan kayo, kaniti, uling iti yung katawan ko, amidawon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinuha ning kalis, pasibayo pepasalamatan na ka, dinwang ni iti karing disipulo na at ngana, kunin niya iti, ikayo man at minom kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya po, ing daya ning bayo ang pangalananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo, anpong para karing sablang tao, ban kanita, mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangin gaganakan mi, o mapamakalulong igpa, ing makaligtas ng pamailasa, ampong kamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, at ing pamaitas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daraon miyakya ka bilang kapasalamatan, iting mabye, ampong banal a sakripisyo. Balikdan ming mipnong pakalulo, ing ayning banal a kapulungan mo, at kilalanan mi ing midaon king biyana, paulining sakripisyo ning kamatayan na, birian mo kaming misut keka, i kaming mipasiknangan, king katawan ng puang daya ning anak mo, mikatwan kami king banal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metong mong malanganggang daon keko, at papalyaryan na kaming mirakayanan, king pimamananding banal mo, muna, kambe ning Nuana Maria, hinginduning Santo Rosario, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan mong apostol, ampon maligaya mong martir, kambe ng San Juan at ding sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasaupan, alang patanat king harapan mo. Iba iti sana ngayon ing pangasot mikeko, pasulungan na ing kapayapan ng pon kaligtasan ding sabla, king mabilugayatu. Pasiknangan mesa na king kasalpantayanan ang pon lugod, ing banal akapulungan mo, akasalukuyan maglakbe ketiking yatu. Kambening talasuyo mo, i Francisco ing papami, at i Florentino ing obispo mi, Ipasiano ing obispo emeritumi, in Nolasco ing kaya kaming kura parko, ding sablang pari ampon diakono, kaya Bea, yapong Mark, yapong Marvin, lalong-lalo na ding paring masakit. At ding sablang susuyo king banal akapulungan mo, at ning mabilog abalayan agewa mong sariling keto. O mapamakalulong ipa, pakiramdaman mo yung panalangin iting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo. Lunusan mo lang mga tipunan, ding sablang anak mo, nula pa man makasawot. Ding kapatad ming meya ngunagi, at ding sablang keko, may matula, ampon may muna ketiking yato, malugod mula sanang tanggapan king kayarian mo.
Anong nuka rin kami manayang magkamit lubos, king ligaya mong alangang king kapamilata ng Kristong ginumi aking ulinaw, pagkalub mo king yato, ing sablang bage mayaw. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutun, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan hanggan, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan hanggan. Ngeni manalangin tamang mipnong kapanaligan ng panglugod kingig pa, karingamanong tiro na kaya katamu ning Ginoo. Ikabus mo kami king sablang marok o ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kang pakalulo, mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi ang pong pagsadyan mi, ing maligayang panyatang ng pasibayo, ning talapanghabos mi, Yesu Kristo.
Diyos ay igpami. Ing Ginoong Hesus Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babaliktan ding kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpantayanan ning banal akapulungan mo, pagkalaman ming kapayapan ang puang pamisan metong akpangking kaburian mo, ikang mabibiyan pong magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo mantabi sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyang pangtama po ing kapayapan king metong at metong. Kapayapan po kaya kaingan. Kordero ning Diyos, niyo imilrako king kasalanan ning yatu, nuwan lading mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat igkas me nga mano mo, kumayap nako. Katawan ng Kristo. Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po kareng pwesto yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat. Para karetang etanggap, malyari tapong lukluk o siklawud king panalangin. Ala na pong magsalita kabang makinabang. Dakal pong salamat. Pangadyantaya po ing dapat ng espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maykit king sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo naman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Amen.
O Diyos sa ginumi, maging ganap kami sana, ring daralana kaya kami ning banal na sakramento mo. Iting tatanggapan mingeni, lalam ning askening tinapi, may patunayan niya sana, king pamibiyebyening mipnom katapatan keka. Itiyadban mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King mipnong kababan, siklaw tamot adwanta king Diyos, sana pupusa na niting pandemya. Alanang gangig pa, banawsan may pansining tao, pepatok nangan may sabuli ing kimot ning yatu. Pepatahimik mo ing kange, ay kami mismo ing makirapat. Pepagkulungan mo kami balemi, ban panitunan da kangeni. Pepakit mo kaya kami ing alang kwenta, ing upaya at sikanan mi. Mi bagsak ing ekonomiya, may nga sarada ding pipagobran, dakal may nga lako obra kaya kami. At siniklawit keng pasibayo, ban manyad milagro, uli na ning daralanan mi. Pigmarugulan da ka, at inisip ming ing sablang at syukya kami, iba't mo king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi, nanong nano kami ngeni, at nanong at syukya kami, iba't ngan keka, at ulinan grasya mo at pakalulo. Siguro Ginoo, iting kapag subukan adaralanan mi, iapining pakalulo mo, dapat makapanpan mo. Siguro iting virus, metong yang paralan mo, balang dalise at luminis ding kaladwami, ban makapagbalik keke ka. Mananusang paulinan iting panalangin, misasan metong ke puso at mitahit king panalangin, manyad king pakalulumo at kapaldanan kaniting virus. Sana Ginoo, ilokom niting virus king yatu, igpang kasasawang manaya ke kami. Patawaran niyo kami ng emi pansin at eke makirandam king aus mo, uling mangekeng makasarili at akalingwan mi, ikang ing Diyos mi. Yagkas mi nga mano mo at mipaldan laring kaladwami, at katawan, at ing mabilugayatu. Itiyadon mi kaya kawoy pa, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kameto nga ning Banal Espiritu, Diyos, manggaman, king alanangga. Amen. Lukluk ko po para karing kapabaluan. Umunan bili kinaryo kang apo ang magumpisa bukas, Domingo, October 24, hanggang Huwebes, October 28. 5 p.m. Chaplet of Mercy, 5:30 p.m. Kinaryo Prayer, 6 p.m. Angelus and Holy Mass. And please take note that all Masses are live streamed through Facebook and YouTube, and all has drive-through communion. And please note also that regular Sunday Masses is scheduled, and we have no Masses in the morning starting October 25 to 28, Monday to Thursday. Feast of Apong Mama Kalulu on October 29, 2021, Friday. The schedule of Masses here at HRB, 6 a.m. Kapampangan, 8 and 10 a.m. English, and by 5 p.m. Kapampangan. Holy Rosary Parish invites everyone to join in and share in the love offering campaign
in support of our October 2021 192nd HRP Triple Celebrations of the Holy Guardian Angels, our Queen of the Most Holy Rosary, La Naval de Angeles, and Apo Mama Kalulu, the collection of which will help fund and provide for the parish's observance of masses and liturgical celebrations, outreach programs, and related activities in the annual solemn Thanksgiving and commemoration of our parish and Angeles City's 3 most holy patrons. There are 3 ways to join in the Love Offering Campaign 2021. First, through envelopes distributed starting September 29, 2021, and each and everyone may get and fill out as many envelopes as you wish, and return these with your offerings in specially designated boxes and or collectors after every masses. Second, you may wish to bring home the envelopes after Mass or church visit, and then return the envelopes with your offerings directly to the HRP admin office. And lastly, for parishioners, mass-goers, devotees, and Angeleños joining HRP Masses online via live streaming, and for your safety and convenience, you may choose to send your love offerings through digital fund transfer with Metro Bank account name Holy Rosary Parish, and the account number is flashed on the screen, or through GCash account name Nolasco Fernandez, and with the number flashed on the screen. Please send us a copy of deposit slip or fund transfer via email holyrosaryparishac@gmail.com for proper acknowledgement of the donations. Subject, HRP donation. Our Santo Angel, our Indu at Patrona La Naval de Angeles, and our Apong Mama Kalulu have interceded for us deep faith and bestowed health and well-being, protection, provision, peace, and prosperity throughout our parish and city history, and steadfastly through this current crisis and pandemic. Let us then, as one people of God, give praise and thanksgiving to our 3 most holy patrons through open-hearted sharing of love, of devotion, and of resources in their name. Pamisamak ding Santo Year 11. The 11th Pamisamak ding Santo will be celebrated through an online living rosary. We encourage you to take video of yourself reciting the Hail Mary while holding a rosary and dressed in your favorite saint's costume. Send your videos to hrpym.1995@gmail.com. The deadline for submission is on October 26, 2021 at 11:59 p.m. The online Living Rosary will be live streamed on the official Facebook page of Holy Rosary Parish on October 31, 2021 at 2:30 p.m. Prayers for our beloved departed. Ang pagdarasal at pagbabasbas para sa ating mga yumao sa buhay ay magsisimula po sa November 1 hanggang November 30. Ang mga prayer envelopes po ay matatagpuan sa harapan ng communion rail. Maaari po ninyong ihulog sa tumba, intention box for the dead, ang mga ito. November 1, 2021, Monday. Holy Mass scheduled here at HRP are the following: 6:30 a.m., 9 a.m., 4 p.m., and 6 p.m. Dakal pong salamat. Thank you very much, and God
bless us all. Bukas po yung Misa Tamo Domingo, 6:30 ng abak, 9 a.m. Ang po pa pong 4 p.m. ang pong 6 p.m. Dakal po salamat. Talakad tamo po, ingino manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. At bendisyonan na kayo ning malugod at Diyos, at ding kaya kayong pamilya, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ne, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Para apanatilyan tamo yung istong lawat king bawat metong at metong, pakisabi mi po manatili tamo kareng pwesto at panayan tala ding asherets. Ituruda po kaya katamo yung istong dalanan palwal king kaya katamong pisamban. Pagana kami po na ela kakalingwan babaldog, ding contact tracing forms, king kawun ang makakabit lele daring paspul. Dakal pong salamat.